بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Cher manm, aksioner, shareholder, frer e ser de Al Baraka, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe vinn avek nou ti program de Islamic Financial Literacy, e se enn dernie parti ki nou pe fer konsernan ki manier nou fer, hein, pou pran enn finansman avek Al Baraka. Premierman, kouma dabitid, touzour, nou pou zis fer enn ti recap seki nou ti fer. Nou pa pou al o koumansman, kot nou fer aplikasion, met dan forecast form, et cetera. Nou pou pran li, savedir dernie sesion ki nou ti ena konsernan Credit Committee. Alor la, nou ti fini explik ou c'est quoi le Credit Committee, c'est quoi le six C's, ok, of credit, e ler nou fini fer analiz, et cetera. E la, nou pou al enn tipe pli devan, savedir sa Credit Committee la, li pou recommend oubien li pa pou recommend, vedir li pou rekomann sa finansman la ou li pa pou rekomann sa finansman la. Bon, nou pa vinn rant tro an detay seki nou apel the six C's, kot la ena bann credit scoring, hein, credit score ki nou fer. Nou pa pe rant dan sa dimansion, dan sa profonder la, kan nou pe fer enn analiz de sa aplikasion la. Right? La, nou al dan sa nouvo etap, nouvo staz la. Credit Committee, nou ena de opsion, kouma mo dir ou, li pou rekomann sa aplikasion la oubien li pa pou rekomande. Nou pran premie pwin, par exanp, li pa pe rekomann rekomandasion la, li pou fer so assessment, la li pou mete not recommended, hein, li pa pou donn sa aplikasion la. Li pa pe rekomande, li pa pou dir bon, li pa pe rekomande pou donn sa finansman la, sa manm la. Sa se, li pou met so bann remark, et cetera. Deziem, se li pe rekomande, la osi li pou, hein, tou korek, la li pe rekomande. Bon, aplikasion la, li monte, mintnan, e li pou fer so staz kot ena bann finansman pou fer, ok, kot ena bann disbursement, kouma nou ti dir, pou fer bann deboursman de finans. Bon, si li enn tranzaksion, kouma nou ti fer lexanp la dernie fwa, nou ti pran kom lexanp la dernie fwa, pe aste enn loto, alor sa li fasil, hein, enn sel, hein, kouma nou dir, one shot, enn sel kou, hein, pou fer disbursement, et cetera. Me par exanp, si nou ena enn home financing, kot ena konstriksion lamezon, et cetera, et cetera, la ena plizier disbursement ki nou fer. First disbursement, second disbursement, third disbursement. Alor, nou pa pou al an detay. Fer, kouma dir, trwaziem disbursement la fini fer. La, nou pou rant dan lot staz mintnan, right? Kot nou pou ena seki nou apel execution of contract. La, nou pou al fer enn kontra la. Ok? Donk la, nou pran lexanp de nou finansman, se enn mourabaha. Nou pou dir li, se enn execution of mourabaha. Alor, execution of contract, se enn sesion sa. Enn sesion kot nou pou al exekit enn mourabaha, nou pou al fer, nou pou al sign kontra enn mourabaha. E kouma nou apel sa dan term islamik, enn majlis al-aqd. Hein? Alor, enn majlis, enn sesion kot nou pe al fer sa, sign sa kontra la. Par exanp, ou al kot enn noter, hein, ou al kot enn avoka, enn noter, ou pe asize la, noter la, et cetera, et cetera. Alor, pou fer sa sesion la, enn sesion travay sa. La, pou fer sa. Alor, nou sa, isi, nou pe sign enn kontra, nou pe fer execution of contract, nou pe, hein, kouma nou dir, nou apel li enn majlis al-aqd, sesion de kontra. Alor, isi, nou pe sign enn mourabaha contract. Alor, li inportan, ki bann pwin inportan dan sa kontra la? Nou pa pou rant an detay, tro an detay, me nou pou donn ou bann pwin inportan ki sa dimoun ki pe fer ou sign sa kontra, sa reprezantan Al Baraka la, ki pou fer ou sign sa kontra la, ki so responsabilite e osi ki ou devwar, ki ou responsabilite. Right. Alor, sa reprezantan de Al Baraka la, li pou vini, sa kontra la, mo donn ou kelke pwin inportan dan kontra la. Bon, konpran bien, bann manm, bann frer e ser, konpran bien, se enn kontra ki va signe. Parey kouma kan ou pe, ou pe al fer enn nika, hein, ena enn kontra ki ou pe al signe. Alor, isi osi, enn kontra ki ou pe al signe isi. Taler mo explik ou enn tipe an detay. Alor, sa kontra ki ou pe al signe la, dan nou form de sa kontra la, nou met de ayat Koran konsernan sa kontra la mem. Ok? Kot dan Soura Al-Maida, Soura 5, verse, premie verse mem, Bismillahirrahmanirrahim, pe dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, awfu bil uqud." O you who believe, fulfill your contracts. Tre, tre inportan la. Ayat Koran la kler, fasil pou konpran. Alor, ou pe sign enn kontra, savedir ou bizin onor ou kontra. Seki ou pe sign la, ou langazman sa, ou onor sa langazman la. Alor, sa li inportan. Get bien, se lafinans islamik, li enn zafer tre inportan, ou ena, hein, ou pe vinn dan lafinans islamik, se ou pe met Lislam an pratik la. Di kote de muamalat. Par exanp, kote ibadat, ou pe fer bann ibadat, fer namaz, et cetera, et cetera. Sa li kote ibadat. Alor, isi osi, parey, sa kontra ki ou pe sign la, sa finansman islamik ki ou pe fer la, panse se enn ibadat ki ou pe fer, ou pe sign enn kontra, hein, konsernan muamalat. Alor, mo fini dir ou sa premie ayat Koran la. Deziem ayat Koran la, se Soura 17, ayat 34. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa awfu bil ahd, innal ahda kana mas'ula." Alor, sa ayat Koran la ki pe dir nou, "And fulfill every engagement, for every engagement will be inquired into the day of reckoning." Savedir, konplet ou angazman, parski pou bizin rann kont pou tou angazman ki nou pran. Alor, sa de ayat Koran la, kan sa reprezantan de Al-Baraka la, inn lir sa, inn explik ou, parski li an angle, an arab, li dir ou an kelke mo, right? Alor, li inportan, parski ou pou gagn enn kopi sa kontra la, ou pou kapav lir li, medite lor la, hein, so linportans. Mintnan, nou vinn o konteni de sa kontra la mem. Mwa, mo dir, ena preske de paz, ok? Me nou pa pou explik ou tou an detay, me mo, brievman, mo swazir bann pwin, bann konteni inportan pou explik ou. Premie soz, se sa kontra la, li ant ki? Hein? Sa, se parties to the contract, kouma nou dir. Savedir, ou kom enn manm, ou pran finansman, ou pou sign sa kontra la, ou kom manm, ou kom applicant, ou pou sign sa kontra la avek Al-Baraka. Savedir, le kontra, li pou ant ou avek Al-Baraka. Savedir, ou enn parti, Al-Baraka, deziem parti. Savedir, sa de parti la, parties to the contract, kouma nou dir. Alor, sa kontra la pou fer ant sa de parti la. Enn lot pwin inportan ankor, seki nou apel plas kot fer sa kontra la. Ok? Plas kot fer sa kontra la, sa apel majlis al-aqd, majlis. Se enn sesion travay, sa plas kot pou fer sa kontra la inportan. Dat ki pe fer sa kontra la, li inportan. Ok? E savedir plas nou koze, dat nou koze e parties, hein? Apre sa, ena bann lezot pwin inportan ankor ki li devwar sa reprezantan Al-Baraka la, li bizin explik ou sa. Pa nek dir, "Wi, sign la, sign la, sign la, ou signe." Non. Ou gete, nou konpran, parfwa dan bann lezot plas, kouma sa se fer. Hein, sign la, mister, sign la, misie, sign la, madam, sign la, sign. Non, non, non. Isi, bizin dir ou, bizin explik ou sa. Ki ou pe signe. E osi, ou bizin demann, ou kapav drwa poz kestion, tel zafer, si ou pa konpran, sa bizin kler dan ou latet, kouma dir. Alor, lezot pwin inportan, se inportan, se konbien ou pe pran pou ena sa kontra la, capital outlay, kouma nou apel li dan Mourabaha, capital outlay, konbien finansman, konbien larzan ou pe pran, konbien finansman ki ou gagne. Apre sa, deziem pwin inportan, se profi. Konbien profi ou pe peye. Alor, sa li inportan pou konpran. Kifer mo dir ou sa, ou kone, ena enn soz dan lafinans islamik, kan nou pe fer, ena bann frer, bann ser, e enn tipe li koumsa partou. Me kan nou pe dir profi dan finansman islamik, me profi, lintere, mem zafer sa. Souvan nou tann sa. Parfwa, ou gagn bann ka, mo dir ou, bann lexperyans ki nou partaz avek ou, enn dimoun fini donn li finansman, li explik li tou sa kontra la korek, li finansman korek. Sa kou la, kan li pa pe peye, kan ou apel li, ou demann li, ou, hein, ou kestionn li, ki pa peye, et cetera, li dir koumsa, "Eh, bay, ou fer mwa pey lintere, bay." Me la, ti pran kontra la, pa ti explik ou sa, alor li inportan. Hein, ou, si ena ki kestion, si ena ki dout, ou bizin demann sa ofisie ki pe sign sa kontra la. Alor, pou ena le kapital, pou ena le profi, e pou ena seki nou apel the contract price, pri ki ou pe peye. Nou pran enn ti lexanp, si kapital la 10 000, e profi, sipa, nou dir 2000, right? Li fer 12 000, ou pou pey li spa dan 12 mwa, vedir ou ena pou pey enn sif sak mwa. Hein, sa, tousala pou mansione dan sa kontra la. Lot parti inportan dan sa kontra la, seki nou apel, hein, offer to purchase, seki nou apel ijab. Ok, par exanp, dan nika, ou ena ijab avek kaboul. Ok, offer and acceptance. Alor isi, parey, ou pou fer enn of la. Ou pou dir, "Eh, mo pou aste sa marsandiz la, mo pou aste sa goods la, mo pou aste sa loto la avek Al Baraka." Ou pe ofer, ou pou aste. E parey, ler ou rant dan enn sipermarse, sipa kwa, ouswa rant dan enn magazin, ou ale, ou dir koumsa, "Eh, mo pou aste sa, konbien li ete sa?" Ou fer the offer, hein? Ou fer, "Mo pou aste sa, be konbien?" Lerla, le vander, magazinier pou dir, "Bon," savedir li, lerla li pou vinn, seki nou apel kaboul, li pou aksepte vann sa avek ou, me mo vann sa avek ou 5000 roupi. Ok? Alor sa, lexersis la inportan. Ou premie parti la ankor, se ou pou aste sa kiksoz la, Al Baraka pou vann sa avek ou. Ena offer and acceptance, seki nou apel ijab kaboul. Alor sa li inportan. Alor kan pou fer sa offer la, la, ena so bann wording, e ou pe pran langazman ki ou pou fer, ou pou sign sa kontra la, e ou pou pey sif, enn sif, sipa 5000 roupi sak mwa, ou pou peye konsekitivman, sak mwa ou pou pey sa, pandan enn period de, sipa 2 an, 1 an, et cetera. Tou sa bann inportan. E mod de peyman osi pou signe. Ou pou dir, mo pou pey sa par standing orders. Mo pou pey sa par bann ofisie di gouvernman, mo pey sa par salary deduction. Oubien, mwa, mo pou pey li cash parski mo pena enn kont labank, et cetera. Kouma mo dir, sa dernie rekour sa. Nou pa ankouraz sa ditou. Ok? Alor, ou fer sa, ou fini pran langazman, ou pey sa, sa ou parti fini la. Premie parti de offer fini, ou signe, rezilta. La, Al Baraka, li, li pou aksepte vann sa avek ou la. Li pou aksepte pou vann sa loto la avek ou la. Ok, la li vinn kaboul, savedir la Al Baraka, so reprezantan, so ofisie, ok, li dakor pou vann sa avek ou, mem zafer ki ena lao, so pri, so mwa, so et cetera, et cetera, pandan nou pran li, et cetera. Bon, li fini, la, reprezantan Al Baraka la, li sign sa kontra la. Savedir, ou fini sign kontra de, seki nou apel, sa kontra de mourabaha la. Ou fini sa premie parti. Enn deziem parti ankor ki inportan, ou fini sign kontra la. Deziem parti inportan la, ou pou sign enn seki nou apel enn promissory note, enn langazman de det. Alor la osi parey, sa langazman de det la, pou fer mansion ki ou pe pran, hein, ou pe promet, ou pe pran langazman, right, ou pou pey sa sosiete, ou pey Al Baraka, sipa 5000 roupi sak mwa, ok, pandan 12 mwa, li pou koumans peye, sipa, hein, le 1er me, sipa 1er zin, hein, dat, sa deside sir plas. Right? Enn lot parti inportan dan sa langazman de det la, ki ou pe dir la, ou pe aksepte la, ou pou sign sa la, ki si zame mo pe default, sa nou apel default, nou apel sa delinquent, hein, kan enn mwa nou donn ou letan pou peye, ou pa peye enn mwa, kouma enn mwa depase, le landime mem, ou fini vinn delinquent la. Ok? Savedir ou pa respe sa 30 zour, sipa, hein, ki ou pran langazman la, ou vinn delinquent. Savedir ou fini vinn default la, ou pe default, ou pa pe peye. Alor, si zame ou pa pe peye la, Al Baraka ena tou le, dan kontra la, li mansione, Al Baraka ena tou le, kouma nou dir, le privilez, ok? Tou lotorite, ok? Pran aksion legal kont ou. Bon, li pa pou pas koumsa, ou pa peye enn mwa, de zour, sipa, non. Ena so letan, sa se enn lot prosedir, enn lot size dan limem, ki kouma nou fer, kouma nou explike, kouma nou parle la. Me touzour, alor, mo pe explik ou sa ki tousala fer mansion. E osi, dan sa langazman de det la, ou pou pran langazman, ou pou pran, hein, ou pe aksepte ki ou pa pou retir ou bann shares ki ou ena. Parski sa shares ki ou mete, sa bann aksion ki ou mete la, sipa sa 25 poursan ki ou mete la dan ou shares ki la, sa li freeze sa. Li dan ou kont account, li dan ou shares, li dan ou multiplier savings account, li dan ou Hajj savings account, sa larzan la li freeze, li azir kouma enn sekirite. Ok? Li la, li freeze e ou pa pou gagn drwa retir li. E osi, ou donn lotorizasion lasosiete, si zame ou pa pe kapav peye, et cetera, bann dernie rekour ki nou fer, nou transfer sa larzan la pou pey ou bann det. Ok? Alor, vwala trwa pwin inportan dan sa promissory note, kouma nou dir la, dan sa, hein, langazman de det ki nou pran la. La ou signe, li fini la. Savedir sa, enn lot parti ki nou pran responsabilite ankor. La, deziem staz, ankor deziem parti de sa promissory note la, ena ou bann surety, bann dimoun ki garanti pou ou la, bann la osi bizin signe. Parey kouma ler ti fer aplikasion, zot ti signe, alor, isi osi parey, si zame ou pa pe peye, se bann la bizin pran responsabilite peye. Alor, tou sa bann zafer la, ser frer e ser, manm de Al Baraka, e osi bann lezot frer e ser ki posibleman gagn lokazion pou ekout sa video la, e li tre inportan. Li tre inportan, la ou'nn fini pran langazman, right? Aster, tout laresponsabilite de sa repeyman la, li vinn ver ou. Alor la, kontra la, kouma mo ti dir ou la dernie fwa, kontra la pou fer an de kopi orizinal. De, hein, de orizinal, kouma nou dir li. De orizinal, vedir enn orizinal la, li pou res pou Al Baraka, deziem orizinal la, li pou donn ou. Sa ou gard li, hein, ou gard li bien secure. Sa se ou prev ki ou'nn fer sa tranzaksion la ek Al Baraka. E le majlis, kouma dir, majlis Al-Aqd, li pou terminn lamem. Me avan li termine, ou kapav poz sertenn kestion, ena eklersisman, lofisie la pou bizin reponn ou e pou sa se mars bien. Alor, vwala enn tipe, ser frer e ser an islam e ser manm de Al Baraka, kouma nou prosede, kouma nou fer enn tranzaksion dan Al Baraka. Nou'nn koumanse depi nou rant enn manm, nou pran letan, nou gagn finansman, nou fer tou sa prosedir la, nou vini, nou gagn finansman. Alhamdulillah, azordi nou fini sign ou kontra, nou fini gagn ou loto, right, ou kapav, hein, al enjoy, hein, al fasilite, hein, e fasilite de sa tranzaksion ki ou'nn fer la, hein, li la. Al Baraka, hein, li donn ou sa fasilite la. Mintnan, se ou responsabilite pou onor ou langazman, kouma nou dir, fulfill your contracts, alor, kouma ou finn pran langazman. Inshallah, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou dan travay ki Al Baraka, so direkter, so staff, so bann lezot frer e ser ki pe donn koudme, e osi ou partisipasion de tou bann manm, pou nou kapav met seki nou apel lafinans islamik an aplikasion isi dan nou pei. E jazakallah e pou lekout, e inshallah, nou gagn lokazion, inshallah, pou apre, nou vinn avek bann lezot video konsernan nou Islamic Financial Literacy. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.